Fuerte los aplausos nuevamente para la Autoridad Municipal de Ucuría Cotuí. Para dar inicio a las diferentes presentaciones.